Bale gelin tamamen en heja nehaji en bajarı Culemêrgê derdori çiyaye ciloye derdori çiyaye reşkoye pişta zozane meydan belekine. Birasti zede halk nöy teveri çünkü zor dure bu Culemêrgê'ci bu Ali Geverici dure o astengici zedeci hene. Bale evro halkı geveri Culemêrgê derdure Culemêrgê geveri gundancı pancarçın hatına veri. Lüser hatıra ve veri emi gel pancarçın hatı haberden ku veri çi hayat çin inemi binese ekranı ve bale keremken tam o şeken. Salam befru bara dengi evran vante yara günleri jün bumbe bara dane minit kavlet miram dane minit kavlet miram dünya rune heyvi bir hocam tarine ken meju tupam cavet rondu ser tabutam göçü getim ser evikam bühevari bühevari meşer nevi jen bu jerim bühevari bühevari meşer nevi jen bu jerim rengi kuyni ki natari dünyayı girteş atari Jinav dünya kani avam çiluneken kimi yav gazam dablip çerin berit kazam dengi vane şibi sazam dengi vane veki sazam bihar cane gül çimenam ünlineken kimya dermanam demek bu jene şu canam deyip gerinin kar hezalam deyip dengi kevgu zelam behevari behevari meşer nevi jen bu jerim behevari behevari meşer nevi jen bu jerim rengi kuyni ki natarim dünyayı girdi şatarim Şevanin salam günne kucun kimya salam Hiroşima Halep çedan küçük can berdayıkan şermiş bekin van dirukan behevari behevari meşer nevi jen bu jerim behevari
meşer nevi jen bu jeri rengi huyni kina tarim dünyayı girt eşa tarim rengi huyni kina tarim dünyayı girt eşa Her sağ bir birey nevzat. Bəli, gəli tamaşan necə? Əmhan çiyay cilu dərdura dola cənnət u cəhənnəmi. Veri xəlki cüləmərgi gəvəri milləti məhutiyyə pancar kompresori məti xalat ebikən kanı çı pancar top girinə bu mə? Qovat bit. Rahman dayı baba ta saç çava xeyr selamet. Evet çiya? Evet çurina. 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 Bəli, evet kene bəs savar et kene bəs tırşka. Aha. Hün saat. Gene bəncə bəs savar. Bəli. Evet çan saat hün veri? Evet si 4 saat haya mi hatta. Yani bər xatırə çurini mən də hün hatta. Bəli. Çurina veri xoş ha? Bəli, bər xatırə ditin ave manzarayı hem hatta. Bəli. Nove təbxir? Nove mi Zeynep. Xoşka Zeynep, tu gəvər yatan Cüləmirgi? Cüləmirgi hatıma bəyə. Tu bir dərə çavad bini, vakit becin verir, nəvə verir, cənnət u cəhənnəm. Amma gələ xoşın, gələ matıq, amma bəyə manzara imi, bəyə binid bəstə. Bəli, bəgirə, bəgirə, kanı məti çı top giriyə. Məti əv çiyə? Əvəyə mənə. Əvəyə tə? Bəli, yəvə yəni. Az bəxun abəm. Hadis ayota ya. Na, axı da səkvə heç tutmur. Bəli. Namaz viyə. Acı çorina? Avacı çorina. Bəli, gəli tamaşan enerjə. Və kim bilin, ev çorina gələ xoşə. Bu səs savarı. Gəl qoşdə miriş ki. Ay ola. Mana. Sa bəncə. Ay tamay xoşə. Bəncə vecə. Ba vedit. Ba pilicə. Mat nöy təbxir? Baqlısa. Baqlısa. Bəli. Xala ta baqlısa. Tu piçə ki bəhsə verib ki, evdərə ki dərə? Avdə cəhənnəm dərə yad bizni. Gələm. Cənnət u cəhənnəm. Hay. Bu çı bejni cənnət cəhənnəm. İndi xoşa. Necə bejni ham. Mo cəhənnəm xoşa. Hay, cəhənnəm xoşa la xast gəli. Yəni cənnət u avə ya. Hay ola. Bakrufə u tipi u hay bəfrjə hay bər bejni cəhənnəm. Cəhənnəm. Başa veri çu pancar hay. Xodə mən də hay ko kana revo sana. Bəli. Çu in hay gəlat sana. Bəli. Zahmet ne bitirdi şey evi tarihini nişan evde bir villayı. Ne için evde kez ya hama piknik ya kaşa. Piknik ya kaşa. Yani geç de kaşa. Hayır hadi. Evde ya herkişuk ya. Kanı am. Ya bak ya ya çöne mi? Kanı evde çiğ herkişuk. Ben de herkişuk. Herkişuk. Beni gelip tamam şu Vəla, əci gələcə piçkanı çünmü pancarı, bəli, min növü və tazə bişd. Bəli. Əvət çava çətkən? Əvət hüütkən, təvəllü ki, dəzət kənd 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 nəpi xanı da. Bəli. Bəli. Və dədə ki, heç kurasuk ki, sot kənd, hekot kənd əsə. Əvət ki, cüda çətkən. Bəli. Nəhə, əvrü və çı top gir ya? Məcurin topkiyə, məməndi topkiyə, məd həlküşük topkiyə. Bəli, başa, qovat bit. Xudəş dərazı bir şəhər acı qovat bit, inşallah. Emanətiyə xudə bin, inşallah. Hər həbin, inşallah. Mama, qovat bit. Allah səl çoğun. Əv, çiyə tə top kir? Əvə, Kuroda. Kuroda? Bəli. Tə ki dəri top kir? Məcuyə top kir. Əv, çı çiyəyə? Çiyəyə, olan oluşu. چیای جلوینی نه یه پشتار رش کوی نه میدان بلک؟ هم میدان بلک چیای میدان بلک؟ جعفر افتانه ها؟ دیگه جعفر هنه کورا ها ها باشه ویره چه پانجار چید بین؟ دیره چوین هایا مندی هایا گوبزین هایا کراد هایا نوانه چنه هایا کیوارکی؟ کیوارکی یابونجی نه یابونی اگل الان اوه کیوارکی؟ اوه کیوارکی تامو چه دیتید؟ آقا تاما گوشتی برخان ایدید گوشتی برخانه؟ گوشتی برخان لوی بیتی هی بخوی هم خوشه باشه مالا تاوا مالا تا جا مت قوات بید؟ قوات خان سرچا آقا چی هد تا تو بید؟ نساس دران سرچا سپاس تشکر جوی نه آقا چوری نه؟ بله جوی نه آقا چند ساعت تا تو بکی متی؟ آقا سی چهار ساعت آج کیوار که؟ آقا کیوار که؟ بله آج من دیه بله
Daçan kilo topki ya. Kaba girabi? 4 kilo ha, 5 kilo ha. Hoş attın. Seni kiyor ki ya? Diyem ama ev dit. Ama kiyor ki. Yani ev solke mi? Belli solke pancar kaya çinlen. Zor ne hele oyna, hılas bir ev. Hoş evde de çoğun binin. Yani... Ada gel ay hoşa. Cehe gel ay hoşa. İnşallah kodaya o ki. Hem ama üçün evez gel ay hoşa. Mana? Ay Allah zuma gel ay hoşa. Baş ev milleti haske bir de veri pancarı. Belli. Bu ditine vereceğim. Belli. Tut çıt becivan. Valla az gel ayvan etkem destekte kemez kal. Gel ay keyfim mantı yedin aliye. Yani vakit millet bir teviri. Evet. Çoğu bir teviri yani. Mesela vakit hınna lira gire zarar ne dana. Bu pancarı bu çı haskeliye hay. Beli. Beli. Baş ekem ruh hasket. Şevi mi teviri. Beli. Çoğu ya havayı lira. Gel ay cindiye gel ay hoşa. Yani sarmoni ne şevi. Beli o da şey sonra. Zabku batanyan tıştan bine. Bu şey sonra liye. Beli. Bel. Boş ev ki var ki. Bel. Evet yuay cülemer geçeydin. Bel. Boş ev ki var ki. Tamam hiç ama ya. Gel ay hoşa. Hem gel ay cindi çeyken ki. Gel pancarı çeyd bir tabi. Valla ama sordukken. Gel zavzada. Hasketini sordukken. Bel. Koş bir mene yapan iyi koşarken asa gel ay cindi çeyd bir tabi. Boş ev hinde millet halik bejit. Halik bejit ama goşti berkhoya. Ali valla goşti berkhoya koştere. Gel ay cindi. Başa eğer bu fırıltını topken veri. Ben. Yani takriben kiloya dedi bir de çant. Hadi 8 ant kiran, 5 ant kiran. Yani 8000 para Türkan. Bəli, 8 milyon. 8 milyon. Bəli. Başa. Gel ay hey hatan ses seran sert can hep bak bu. Başa. Kuvvet biz vera. Hadi jarazi bir ses seyim hatan sert can hem pek ve. Kuvvet bit. Sert şova, rahmet dey ve bit tabi. Tri hatan ses seran sert şova. Teşekkür ederim. Ve çı top ki yavrum? Valla ben de top diye, çoğu in başka çı dine. Ve çan saat o top ki ya turba? Abi hem şevaki hatan her hatine çı da ot peydana bitti. Bizim de ege cehbe heye vallahi salaka çı ne bile millet bu şuna ne eti, hana da te izleyi. So bizi hatan her nif turba heye nine me xırkı. Çinine an millet peşiyor hatiye top giriyor. Hem o çinine evet o sala çinine. Ca bu cahit biyit halas bide. Yani baran noyit bervi çendi çinine? Ne hem o biyo hendi millet avul ve hatiye. O idi tuğbe biyo çinine. Boşa bu şu tuğbe biyo millet? Abi millet zide biyo hendi dini. Ha ben hendi idi peydan abi. Yani berket o idi halas. Kani men dini şu mabda ya afsal çoğun ya men dini. Ya afsal? Hava be. Hava men dini afsal. Ya sol boş an karaba. Ne alayı gel ay cindi ya. Cindi ya böyle ama çeni ne? Kanı çöreyim ben şu an top gire. Necik hatta. Kanı çöre kadar işle hatta. Kanı tiş bir çay basit çöreyim bir kere. Bakın diyoruz çöreyim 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 hatta. Çöreyim gel ay cindi ya. Çöreyim sol gel ay ya. Sayan keladuş ana gel ay hoşa. Gel ay keladuş soğuri. Sayan keladuş an soğut gel. Gel ay güvay hoşa. یعنی اوی هشت کند کنن هم هشت کند جی توی ندولا بانجی بله تمیز کند پوشت آن توی ندولا ببوزستانه و چه کیوار توب نکنه کیوار نه خودی ما کیوار پیدا نکنه لیا کیوار کیوار لیا چینه رخیمه گله هنه لیا چنینه رخیمه کی داره؟ رخیمه گوه رخی گوه ریا بانیس رخی بانیسی ها بله بله اجوان نه هنی و بین خود اینه خارنه بخون جردی بچن نه لایدم توپ نکن مخانه خواهی که مخانه خواهی که هم دیچون بگنده جلوی پشتا چیای رش کوی زوزان میدان بلکی امراز پانجرچون ها جهاتن کام گودر کن چود بیشن قوت بیش برا رحمت دایی بابت سر چو بنده کرم کرد چه سران بیاد بود سر سیمیا محمد به حسابام بله کرم کرد بخلیسا محمد بکی بود لای محمد انسا به اما من توی کرم کرد دیزا اما بیراد بیجیم خودی عجیب اما بیجیم کرم بره بچه بلنده بلنده بره بچه لا بلنده لا بلنده گوچان اسکت یا بنده Zozan, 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 lele zozan, lele zozan.
Zozan, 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 lele zozan, kevecane. Zozan, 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 lele zozan, lele zozan. Zozan, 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 kereviz, sor bakadı, oyalan bakalım. Zozan, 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 lele zozan, lele zozan. Zozan, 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 lele zozan, kevecane. Zozan, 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 lele zozan, lele zozan. Zozan, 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 kevecane, bekecane. Evrim, hana, çiyay ciloye. Tanışta çiyay reşkoy dergeyi Cafer birasti veri xazaya ki zor xoşaya. Veri pancarçın haya evi hatını geçti hana vakit binin meyvanı mecih hana birasti en binin meyvanı ve hücü xeyr hatın. Gelek sağ olun. Ve evru veri çı dit Kerem ke, deyce. Birahün xeyr hatın sercevan meyvanit mene. Bəli. Sonra hatın gələ xiratın. Elə aqut-aqut dəriyə Cəhfərə ataka rəşku dağıya. Çiyay ciloya. Cilo dağı tabi yəni həmə gəlikən. Bəli. Rəşku dağı, cilo dağı. Hünə manzara et binin əm rastı mersin edinin. Malamə mersin ya. Bəs hem salanvan çağana özellikle çağıt pancarı, pancarçına böyle. Hem dayanmış naben küçük et katil gelen hem mutlaka den ele ziyaret gel. Yani Hün Mersin'i Taybet bu ditin ve deri hatın? Bu ditin ayrı, belli rast da. Bez bu ditin ayrı. Çavaya, havayı veri ve Mersin'i çavaya. Havali nevzat neha tabi tuzanı Mersin germe. Gele germe. Aşırı derecen rutubetliye, nemliye. Bas ile hava ile menü cahil kettin. Hava ile yani ne benzemiş ki batiyet bitin. Teyru cahil bi? Gele cahil bi. Başa, mola tava. Gele cahil bi men rastı. Taçı pancar top ne gerer bu? Pancar men top ne ger. Bas gel malbat aha emhatın. Ere piknik amaçlı emhatın. Emhan ne geçti? Gel havalan, dostan, cinaran, pısmaman hem sürekli dine ile ev yani tu her sal diye verin? Her sal diyeyim. Bas bu ile bas tu halki geveri ama. Bas halki geveri me beli. Novi de Mehmet de beli. Novi me Mehmet de. Serçavan. Gel eksan. Gel Mehmet. Vajı Xezan ote ya. Beli rastan. Hoşkan mı tu çavayı? Başa kutuşlar az bir. Ter çava dit verin. Kutuşlar az bir. Valla gel akhaşa. Havaya ki temizle. Cindiye. Yani bir doğal güzelliği vardır. Doğal güzelliği var değil mi? Kazayken hoş ama ne? Bence. Baş, başa ve evro çı pancar top ne kir? Lan bu geçti hatmi. Bence şimdi bu korun ve korun ya hatın. Ev cehen de her cindi veçi ki var pancar top ne kir? Bence ona da ki inandın. Ben bu hakime cevap bir her. Evel rivasın ve top kirin. Bence. Bence ve evne top kirin. Bence onların da rivas kırkı. Da ki var kırkı. Başa, Novi Tabkhir? Novi Nurcan. Başa, Xoşkan Nurcan. Novi Tabkhir, Xoşkan mı? Novi mi Kayser? Xoşkan Kayser, da çoğu dit biri? Allah'ı zaf keyfi ama bir yani ama karşıya gelen. Cara yekemi ne tuhatı veri? Beli az ilk de taza demeyle. Çoğu ne yaptı? Yani bu ditin o veri teçhid beşi? Zaf keyfi ama bir de gelen karşıya. Hani pır karşıya keyfi ama. Malı da ki der ya? Malı mı emli tüketmeyle. Geverin mi? Geverin, geverin. Belem geverin. Evet, çam ruj beyin malı dernat getin. Avru, kadakar robi, hüncü hanına veri. Beli, beli. Seyran evi geçti. Evet, hanı geçti. Bevi yasakı menetiş ya. Nisakı hebu, ahabu. İşte evru serbest yemiş. Başa, evet, malkıta ya. Beli, evet. Novi Tabkhir? Mehmet. Peki Mehmet'te çoğu dit veri? Kudilire gelecin diye. Çoğun cin diye mesela, gelecin diye çoğun. Mesela havu بفرو چه مسیمان هنه هر چه مسیم عرقه زستانه عرقه هوینه
Arakiye cehennem, evdere cennet. Evdere cennet. Türkiye Bejnevi deri, bəli, Türkiye Bejnevi deri cennet, cehennem deresi. Bəli, bəli, Türkiye. Bəs evru, yani yebi cennet, emno bejin cehennem. Evet, çan sola ki, bir rosti evdere yebi cennet, bir ebi haşt. Gel haşt. Yani her cüre poncar çeyd bit, kivark çeyd bin, revaz çeyd bin, ve de denge kevan tit, denge kar hazalan tit. Gel haşt. Berve çendi evdere bi haşta. Bi haşta ser dünya veya, bi haşta cülemir gibi ya var ya. Eyle bi haşta. Av reka bi haşta, av reka cehennem. Eyle reka cehennem. Av bi haşt boşa, av cehennem ci boşa evde. Gel haşt diye. Mevi kere bi haşt evde. Adet çu yedi o. Hem hata verici çun beli. Hada gel haşt. Yani befra veci, bager o veci, sarma o veci boşa. Gel haşt diye, gel haşt. Boşa. Boşa, ben sazı hoş gidiyor dersi hoş. Gel akhir hatın, ser çoğun hatın. Malata o. Gelaj sağ. Amcığın haberi bina meyvanı ve ma prostij masazı hoş gel koyna. Gelaj خیر hoş. Am hem sar hatıra ve hem sar hatıra tamaşaonu David ma tamaşa etken sar hatıramın ami strona ki galeri bejin o hünji gelme bejin dispasyon. Sar çoğun. Bel sar çoğun. Bəli, gəli tamaşan nəjə avro amatimina tanış təciyə jiloy
پشته چیای رشکوی بن زوزان بالوی یا بکی داری؟ بالوی بالوی باشه بالوی میدان بلک ویری زوزان میدان بلکی بله اواجی درگه جعفر بله ویری مهندک دیمین اینو نصر اکرانی و هیوی دارم دلیوه بید حتی برنامه دی بمینن خویر خوشیده خاطری و